Bueno, día martes en Varadero, Cuba. Ah, no, martes no, jueves. Y al parecer, este día no va a haber atardecer. ¿Por qué? Porque se acerca una pinche tormentota. ¿Qué hubo? Pero se ve aún así bien chingón. Muy chingón. Y la playa más fresquecita. Por allá se ve limpio.